Ah, smelo cachu da. Wellies. Mwy o cachu da. Ww, mae hwnna'n cwestiwn. Uh, 40... Heb fat. Byddwn ni'n gweud bydde 42 pound. 40... Mm, yeah, 40 pound allan. Beth yw hwnna heb fat? No idea. Sa'i beth di brynu wheelbarrow? Y rai sy'n meddwl bod yn hambons, sy'n actually byw ar ffarm, fe yna'r rai gorau. Um, rwy'n swnio'n Royal Welsh, cwbl o ddefed nhw, bach o gwartheg siwr, dim lot fwy. Mae rhaid i chi just joio byw. Breichiau mawr. Lemonade fach. Dechrau'n soft, benni galed. Rhag y blaen. O, oh, snake bite i'r hambon. Gin and tonic. Maen nhw'n licio'r cider black fi'n credu wastad. Boa black. Cider black. 3 peint o seider a wedyn fy strong stuff wedyn. Crease, jeans a boots. O, check shirt, jeans, brown belt a bach o shit kicking boots. Mae wedyn also jeans nhw hangian lawr trwy back efe nhw. Steel toe caps, jeans, crys, da fel collar lan. O, mae rhaid i'r hambo yn gael gyn dealer boots a'r trwser uwch ben nhw, bod y tags mas. Massey. Oh, John Deere, all the way. John Deere. Massey Ferguson. JD. John Deere. John Deere. Massey. John Deere. John Deere. Oh, John Deere. Llwythi. Oh my god, sa'i cwnto, gormod. Eifion Godregarreg. Elen Tros Fawr. Ifan Glybydan. Ifan Cwrws. Fi yw Kate Llwyncrwn. Wel, diesel, diesel coch yw'r ffasiwn, yfe? Coch. O, oh, coch. A diesel coch. Diesel coch. Diesel coch. Dyna normal. Normal. O, bach o'r ddwy. DJ Bray. Welsh Whisperer, sure. 100%. Welsh Whisperer. A Welsh Whisperer. DJ Bry. DJ Bry. Oh, DJ Bry. Welsh Whisperer. O, Welsh Whisperer. Oh. Oh. Vegans. Vegans, gotta be. Mae vegans actually siarad, badgers ddim. Vegans. Vegans. Probably vegans. Y dau o'n nhw. Oh, vegans. Vegans. Dim dim i hwnna. Members. Members. Y members. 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 Stockmans. Third. Third. O, second. Second cut. Second cut. Third cut. Any cut. Coesau marcho. O, oh, coesau marcho. Bach o blend ydi. Na, nes i just dod am adre o Greece ddoe, so mae gen i all over tan at the moment, dim farmer's tan this year. Dyna, dwi'n troed eitha da. Oh my god, na cwestiwn. Sa'n siŵr, falle... Gareth Wyn Jones yn y person sy'n dod i, i ymenydd fi, y person cyntaf. Ifan Jones Evans. Dai Jones yw e, siwr. Dai Jones. Sa'n cofio enw fe nawr. Ifor... Hugh Bryant. Ifor Williams. Wes. Na, dim yn gwybod, ond, ch'mod, wel, mae'n helpu rydw fe. Os. Na, sa'n credu bod e. Na, mae rai pobl sy'n ddim yn byw ar ffermydd yn ei well hambons na pobl sy'n. Ti'n gwybod pwy yw Welsh Whisperer? Na, na.